Tumron ponno la bifam gi pitanga tingpensi la si next abang ke tu harohat ele konsensi lo lagi 24 25 26 harohat ibu la pen bukajan la si la tangdet pen la pilong de ko second phase ko nil tumron thupo la si inglong aso tu mangke pisung se pin pen ake joy pen nong le pota ki piponje pasi kan autonomous council pen hitung lake sayang ding ding ponelo hok ponelo la pen ake joy pensi nong le pota ke pipon Darong kang LC alu kan patak an bang suring koi so se bang thu bang pitum phansi long le pota bifam pielo lasi la soteng pensi ni tum long le pota ke joy pen pipon apena tumi koloni salkulo theng long dhana ke dukan bukan ni puji bang ke alang tum ka chini ni polo ye duplicate apota posipu la pen ke BJP atum awkars mang sesi bifam geron pu bifam geron ke BJP awkars ka lilo Congress awkars taron melo la pen CPM la awkars taron melo SDC awkars taron melo joka political party atum da cherap dun melo la ke government program ate la ke saine kuri ji ke la ke BJP dum kuri re awkars me kuri re la ke Congress dum da kuri long le SDC dum kuri long le CPM la ke yaro tum si sign kori ji lapen mondor tum si lake report pinji lake survey da mondor tum si survey kori ji lapen galang tum pulo duplicate porta lake duplicate porta kali lake original dak number do lapen pota number do yaro si sign kori lo mondor tum si sign kori lo lapen ahem dam depu ahem si ke dam si ka survey dam lo lapen aso pota ke pike party dhorom ji pupe pinsi inglong aso ke doan to mande mama kenangji dufam kenangji ake joy pensi ron pon lo Kalau isi bang kerja ni hang lah je, opposition party tu lo je, langsung longle pota ke longle curolo. Sistem department tu survey dah mawe, pin sidon lah pota. Survey dah mawe pun ang peklang no he. Retain nang pino kodak sika survey dah mawe. Nang tuma social media ni itu ke claim atum bang ajo firlo sang se pin pen. Ing tonte pin pen la mondora tum SK tum ahem ke dam sika survey dam si report ateng sika ronlo. Ladak official lo tok lok pe nang long le ciri pho nang long le ciri cap nang long le ciri proxy nang long le ciri ke ini ki bang tok ti da jimate la se alang le tum bang ke la ke kapincha tala mang se lo la ke amethang tum aning keri pen kan ngi alam lo la ke और PGR along le PGR ka white paper nang tum theklong lo ke ni tum claim bom lo council tum la ke last ke wala high court order da by da class pen tok lo la si hola da PGR long la so ke do dia demand ke la sokang pai je phan Carmelo autonomous council pen hala taka ni tum ladak tender call la si mo tender ma phama allotment people la kam claim nam ko na tum theklong lo white paper alang tu pu de ye Carmelo autonomous council sai rang deng claim pin PGR ke pu de PGR ke hala dak ke Carmelo autonomous council pen si keching si hang pon lo dak ar bultom lo political party ke doan, organization ke doan, song ke doan, intellectual ke doan, ex MP, ex CM, ex MLA, ex EM, MEC tum doan tum na hang lo. Hodak si cerai sar pen hodak si cekroi sar pen cerai sar pen si hodak ke je huliram terang si propose lo je high power committee seng nang ji. Nilile ke jong nam kali huliram terang abari ma MLA minister. Kalau high power committee seng nang ji la pen ke dak isia sel konsilong claim nang la ini da seng lo ye seng ateng high power committee ko pima claim bom la ke rar phan waida class pen pachini lo nal tu da long lo bon long le lang ma la white paper long le te pon ma dak dola sir la katharle tang adiam lo putpor alang itu kecirang ku ala Nagaland border lo kecirang ku ala hola dak bang ta tum sayang deng claim pon mom lo la pen ke prabjin pen hodak ta ko eviction kuri pon Nagaland border ta Sila Andhra Pradesh la pen Bihar la long nia chief minister tu make indi long dilu pala mang la labang ni ke national political party ali dan ne ke asu samni la ko ne ke headmaster ta kali master ta kali ne ke dak dong kam sarkar dilo autonomous council dak achor CM chonan mati ne ke matro ke nine don state hang momlo mo state long na hang det pe fees autonomous state long det pe na fiken tunda state po pothala so bangen da chief minister ban ni kali deta hai manang deta hai mani chief minister do tai hola bangen ke Bihar Jharkhand lam chini dun po